Karena orang yang mengucapkan selamat Natal, maka dia sudah mengakui tiga. Yang pertama, mengakui bahwa Isa anak Tuhan. Yang kedua, mengakui bahwa Isa lahir 25 Desember. Yang ketiga, mengakui bahwa Isa mati di palang salib. Ketiga-tiga ini dibantah oleh Al-Quran. Pertama, teman-teman sekalian, jelas bahwa hukum mengucapkan ucapan selamat, ingat baik-baik, mengucapkan ucapan selamat pada agama lain di luar keyakinan kita, dalam keimanan kita sebagai muslim, itu tidak diperkenankan. Haram hukumnya mengucapkan selamat, misalnya A, selamat B, yang dalam selamat itu ada unsur pengakuan. Awas, ada unsur pengakuan, ada din selain Islam atau agama yang dibenarkan selain Islam. Itu adalah wilayah keyakinan iman kita. Mengucapkan selamat Natal. Sekarang begini loh ya, saya akan pahamkan, toleransi itu harus tahu dalam Islam. Apa makna toleransi? Sebenarnya dalam Islam tidak mengenal toleransi, yang ada adalah kewajiban. Misalnya, tetangga sakit, kita wajib ngasih. Bukan dalam irama irod, toleransi. Wajib ngasih. Tetangga Nasrani yang sakit, wajib kita ngasih makan, ngasih obat. Tetangga Nasrani yang lapar, kita wajib ngasih makan. Toleransi itu bagaimana? Toleransi itu jangan paksa orang lain untuk mengikuti kamu. Itulah toleransi. Tetangga terdekat saya, namanya Pak Ade Bagio, itu adalah orang Katolik. Setiap Idul Fitri datang, orang yang pertama kali mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri itu bukan jamaah saya yang ribuan nih, tapi yang pertama kali mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri adalah tetangga saya yang Katolik, namanya Pak Ade Bagio, beserta anggota keluarganya. Maka kemudian ketika datang Hari Raya Natal, tetangga saya terdekat adalah seorang Katolik. Apakah saya hanya akan diam? Tentunya tidak. Saya akan datang kepada mereka dan akan saya ucapkan selamat kepada mereka. Ini saya sampaikan bukan sebagai fatwa, tetapi apa yang saya lakukan. Saya tidak memfatwakan ini kepada jamaah, tetapi ini yang saya lakukan. Artinya bagi saya maafi muskilah, nggak ada masalah. Bolehkah dalam Islam kita mengucapkan selamat Natal? Pertanyaan. Kalau saya pribadi jawab, tidak boleh. For example, now within a few months, we will have Christmas coming. Now many of us Muslims, when we meet the Christians, we say Merry Christmas. Want to increase the friendship. When you are saying Merry Christmas, what are you doing? You are giving shahada billah that Allah subhanahu wa ta'ala has begotten a son on the 25th of December. Selama akidah Anda tetap terjaga, maka bisa saja mau ucapkan greeting selamat Natal, boleh saja, karena akidah Anda. Bahkan kalau saya mau berkata selamat Natal, itu di Quran ada selamat Natal. Yang pertama mengucapkan selamat Natal itu Isa alaihissalam. Di Quran dikatakan waktu dia lahir, wassalamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Salam sejahtera bagiku pada hari kelahiranku. Itu selamat Natal. Kita tidak, tapi kita tetap percaya bahwa dalam akidah Isa adalah bukan anak Allah, dia adalah Rasul. Itu sebabnya di timur, sebenarnya problem ini hanya di Asia Tenggara. Di Mesir itu Grand Sheikh Al-Azhar pergi berkunjung untuk ucapkan selamat. Kita bergembira dengan kegembiraan mereka, tetapi tidak mengganggu akidah kita. Apakah kalau Anda mengucapkan Natal terus jadi orang Kristen? Apakah orang Kristen tak mengucapkan selamat Idul Fitri terus jadi orang Islam? Cek gembengnya wong itu. Apa nak kon ndek jadi wedhus? Wa mujmaluha raji' ila ما لا يمس القيم والمقررات في الشريعة المطهرة. Detail intinya toleransi itu umumnya kembali kepada sebuah pokok, yakni hal-hal yang selama itu tidak kena mengena dengan nilai-nilai agama Islam, tidak mengganggu nilai-nilai agama Islam, moral dan akhlak agama Islam, itu tidak diganggu oleh mereka, maka boleh aja kita bertoleransi dalam hal itu. Segala sesuatu yang tergabung masih dalam ruang lingkup kebaikan, kemudian juga keadilan dan perbuatan yang ma'ruf kepada semua makhluk, itu diizinkan. Begitu juga dalam Al-Quran untuk berbuat berbuat baik kepada non-muslim dan berbuat adil. Bagaimana hukumnya mengucapkan selamat Natal? Saya ingin bertanya kepada jamaah, apakah Anda sudah tahu arti Natal? Arti Natal adalah kelahiran dan selamat atas kelahiran. Dan kepercayaan mereka, kelahiran itu adalah kelahiran Nabi Isa.
yang dinamakan oleh mereka Yesus, anaknya Tuhan. Ketika mereka merayakan hari itu, berarti mereka merayakan kelahiran anak Allah. Kita sebagai orang muslim sudah belajar, bahkan sudah hafal, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tidak punya anak yang tidak beranakan. Berarti kalau Allah tidak punya anak, kita sudah percaya dan yakin Allah subhanahu wa ta'ala Maha Esa. Tapi kalau kita mengucapkan selamat Natal atas kelahiran anak Tuhan, berarti kita sendiri sudah mengingkari qul huwallahu ahad. Di antara dan ini nunjukno nak zaman ning dunya iku kancanan wong kafir sing ora harbi ki angsal. Mergo orang benar-benar terpisah dari wong kafir teng akhirat. Makanya ulama-ulama tidak mengharamkan misalnya ada mahasiswa Indonesia kuliah di Jerman atau gak apa-apa, yang penting jaga imannya. Karena wajib terpisah mbek wong kafir iku nak wis teng akhirat. Imtazul yauma ayyuhal mujrimun infaridu adil mukminin indakhtilatihim bihim. Saat di akhirat benar-benar orang mukmin harus terpisah dari orang kafir karena alamatnya berbeda. Tapi kalau di dunia kan ada hajatil muamalah, ada hajat muamalah. Ya, tadi asal tidak harbi, ada asal kafir yang tidak musuh kita. Karena ada hajat muamalah. Ya, ada hajat apa? Muamalah. Karena pikiran saya sederhana ya, al ilmu yurisul ahwal. Ilmu itu melahirkan sikap. Jadi kalau kita punya referensi yang cukup tentang toleransi, insya Allah kita hidup di mana saja punya toleransi. Karena toleransi itu juga ajaran agama. Pernah suatu saat Nabi memuji ada seorang nakal itu, diterima tobatnya Allah karena di jalan ketemu anjing, kemudian ngasih minum anjing itu dan Allah mengampuni. Meskipun secara hukum usul fikih tidak bisa digeneralisir, misalnya kalau minumin anjing 1 surga, kalau 100 tambah surga. Nanti lupa minumin manusia gara-gara kebanyakan minumin anjing gitu. Tapi apapun itu fakta, ada cerita di hadis seperti itu. Kemudian menyangkut komunitas internasional yang beberapa diantaranya tentu beda agama, beda keyakinan. Saya mau membacakan cerita di kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Jadi saya hanya membantu referensi-referensi yang diajarkan guru-guru kita. Ar-Risalah Al-Qushairiyah adalah kitab kesayangan Mbah Maimun karena dulu Mbah beliau dapat ijazah dari Sayyid Umar Sato, kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato yang punya kitab I'anatul Talibin. Dan kitab itu dibawa ke Indonesia sampai ke saya sebagai murid beliau. Di antara yang disebut dalam Ar-Risalah Al-Qushairiyah ini Thariqatu Ahlil Ilm, kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah itu. Saya baca nasnya atau ibaratnya atau teksnya. Sami'tu ba'dal ulama yaqulu istadhafa majusiyun Ibrahim al-Khalil alaihi salam faqala bisyarti an tuslima. Famarral majusiyu fa'awhallahu ta'ala ilaihi mundu khamsina sanatan nut'imuhu ala kufri. Falau nawaltahu lukmatan min ghairi antu talibahu bitahyiri dini. Famado Ibrahim alaihissalam ala athari hatta adrokahu wa atadharu ilaihi fasalahu anisabab fadhakara lahu dhalik fa aslamal majusiyu. Jadi suatu saat Nabi Ibrahim itu kan terkenal Abu Duyuf, orang yang mesti menservis tamu-tamu itu. Kita tahu dulu itu tidak ada warung, tidak ada hotel, tidak ada, ya pokoknya tidak ada mall, sehingga kalau orang pergi itu kelaparan betul ya. Orang kaya pun kelaparan karena melewati padang pasir itu. Kalau sekarang kan orang mau sowan kiai makan dulu, karena takutnya di rumah kiai kan makan sungkan, jadi makan dulu nanti di kiainya tinggal pura-pura makan. Kalau dulu memang makan nih tamu itu wajib betul, kalau enggak ya kelaparan betul tamu. Sehingga cerita suatu saat di antara tamu itu berakidah, berfaham majusi atau beragama majusi lah gampangannya itu. Terus Nabi Ibrahim nggak mau, saya mau ngasih makan syaratnya Anda harus Islam gitu. Akhirnya orang ini putus asa kemudian meninggalkan Nabi Ibrahim. Saat orang itu meninggalkan Nabi Ibrahim, Allah memberi wahyu ke Nabi Ibrahim. Orang itu umurnya 50 tahun dan dia hidup karena tak kasih makan. Terus kata Allah, mundu khamsina sanatan nut'imuhu ala kufri. Saya yang Tuhan saja ngasih makan dia 50 tahun tanpa syarat dia harus Islam. Kamu baru dimintai makan sehari mensyaratkan Islam. Walhasil terus Nabi Ibrahim ngejar orang Majusi itu, terus monggo-monggo makan di rumah saya. Singkat cerita terus orang Majusi itu tanya, kenapa Anda berubah pikiran?
Terus Nabi Ibrahim cerita bahwa beliau ditegur Allah kemudian harus melakukan itu. Jadi cerita-cerita seperti itu banyak. Dulu kita dengar para kiai sering cerita ketika seorang Yahudi rumahnya diisi Amr bin As untuk pembangunan masjid. Ketika lapor ke Sayyidina Umar, masjid itu yang mengambil tanahnya orang Yahudi harus dikembalikan ke orang Yahudi. Dulu guru-guru kita juga sering cerita Sayyidina Ali itu pedangnya dicuri sama orang Yahudi. Ketika ketemu di pasar atau di jalan, kemudian Sayyidina Ali yakin itu pedangnya, dilaporkan ke Qadhi Surah. Setelah itu Sayyidina Ali diminta buktinya apa, saksinya siapa kalau itu pedang Anda. Saksinya Hasan dan Husain. Tapi kata hakim, Sayyid Hasan Husain itu keluarga Anda, tidak sah jadi saksi. Zaman itu Sayyidina Ali masih berargumentasi, waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hasanun wa Husainun sayyida syababi ahli jannah. Tapi kata Imam Surah, tetap standar saksi itu tidak boleh dari keluarga. Singkat cerita, qadhinya itu pakai standar hukum usul fikih, al-qaulu qaulu sahibil yad. Yang dibenarkan adalah yang sekarang megang barang itu, ketika nggak ada saksi, al-musaddaq, yang dibenarkan al-qaulu qaulu sahibil yad, yang dibenarkan yang megang barang itu. Singkat cerita dimenangkan oleh orang Yahudi tadi. Setelah dimenangkan, Sayyidina Ali agak kecewa, masa seorang Amirul Mukminin sidang di pengadilan negeri kalah. Tapi orang Yahudi tadi akhirnya insaf, sadar sampai masuk Islam, sampai beliau menghentikan bihadza taqumus sama wal ard, karena ini langit dan bumi berdiri karena keadilan itu. Jadi ini cerita-cerita referensi yang bisa menolong teman-teman siapapun berkomunitas internasional. Karena pikiran saya sederhana ya, al-ilmu yurisul ahwal, ilmu itu melahirkan sikap. Jadi kalau kita punya referensi yang cukup tentang toleransi, insya Allah kita hidup di mana saja punya toleransi, karena toleransi itu juga ajaran agama. Di antara yang diceritakan para guru-guru kita adalah ketika Nabi mau dibunuh oleh orang namanya Daksur atau Duksur, siapa enggak tahu KTP-nya saya, kiai kalau baca Daksur. Ketika beliau sedang santai di satu tempat, tahu-tahu ada orang yang mengambil pedangnya kemudian bilang, mayyam na'uka minni ya Muhammad, sekarang Anda sama saya berdua, siapa bisa menghalangi kamu? Nabi dengan rileks menghentikan Allah. Kemudian si Daksur ini gemetar, pedang jatuh, kemudian diambil Nabi. Sekarang ya Daksur, mayyam na'uka minni, yang bisa menghalangi kamu siapa? Orang itu bilang la ahada, tidak siapapun. Nabi dengan gampangnya fa'afa'anhu, Nabi memaafkan. Padahal ini jenis harbi, jenis orang yang jelas sunahnya bunuh. Terus artinya kita-kita yang ngaji di pesantren, saya ngaji di Mbah Maimun, punya Bapak Kiai Nur Salim, semuanya ngajarkan bahwa di mana-mana perang kekerasan itu ya karena kita diperangin. Udina lilladzina yuqatalun, karena kita diperangi kita boleh perang. Qatilul ladzina yuqatilunakum. Jadi yang boleh kita perangi ya zaman kayak kita dulu dijajah Belanda, dijajah Jepang zaman itu. Ketika sudah tidak ada penjajahan ya alasan itu sudah hilang karena mereka tidak merangi kita. Jadi apa ya, perang ya ada konteks rasionalitasnya, damai juga ada konteks rasionalitasnya. Tapi karena kita punya tradisi referensi, teman-teman yang di Jerman tak bantu, tadi ada kitab Arisal Al-Qushairiyah, terus ada beberapa cerita-cerita tadi kayak Daksur. Kalau ayatnya jelas ya, jelas qatilul ladzina yuqatilunakum wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah. Bahkan seperti yang diceritakan Profesor Quraisy tadi, yang sedang kita benci pun bisa saja suatu saat teman. Dalam surat Mumtahanah itu atau Mumtahinah ada ayat asawwau ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Bisa saja orang yang sekarang kamu benci suatu saat kamu cintai. Wallahu qadir, itu Allah Maha Kuasa. Dan tadi saya menambahkan yang dikatakan Profesor Quraisy tentang belajar. Dulu Nabi itu enggak puasa Asyura. Tapi ketika datang ke Medina, orang-orang Yahudi itu puasa Asyura. Coba tanyakan ke mereka, kenapa puasa tanggal 10? Terus mereka menjawab, yaumun najjawahu fi Musa, itu hari yang Allah menyelamatkan Nabi Musa. Terus fa'amara bisyami, kemudian Nabi menyuruh sahabat puasa. Artinya dulu itu segampang itu hidup, itu sesuatu yang baik, apa ya sudah ditiru. Meskipun kita tahu Nabi itu tentu mustaqil bil ijtihad, Nabi itu orang yang mandiri. Tapi memberi percontohan kita betapa gampangnya kita seperti itu. Dulu ada seorang Yahudiyah meminta sama Sayyidah Aisyah dan dikasih.
Ketika dikasih, dia mendoakan semoga kamu Aisyah selamat dari siksa kubur. Zaman itu Sayyidah Aisyah itu belum tahu tentang siksa kubur, sehingga beliau engkar, nggak percaya. Tapi setelah Rasulullah datang dan diceritain Nabi, oh iya siksa kubur itu ada. Dan semenjak itu Nabi selalu isti'adah, minta perlindungan dari siksa kubur. Jadi dulu di komunitas-komunitas beda agama, suatu yang benar ya dibenarkan. Makanya kaidah umum dalam interaksi antar agama itu la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum, ya kamu jangan bilang iya, jangan-jangan enggak, ya jangan bilang tidak, jangan-jangan iya. Jadi aturan ilmunya jelas, la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum, ya artinya sesuai referensi ilmu lah, kira-kira begitu. Terus yang terakhir, ini saya mohon maaf sama komunitas di Jerman karena saya ini pura-puranya aja sibuk, karena saya kira ini seberapa jam lagi saya ngajar ini. Nanti kalau saya tidak ngajar di sini yang undang agak-agak dosa, jadi sama-sama tidak dosa, ini saya ya nuruti jenengan, tapi ya karena saya ngajar ini juga yang datang orang macam-macam, ada yang Kalimantan, Sumatera mau ngaji di sini. Ini seberapa jam lagi saya ngaji Sahih Muslim. Yang terakhir ini di halaman Kitab Adabil Ulfa wal Ukhuwah halaman 285 dalam Ihya juz 2. Jadi kitab saya juz 2. Mungkin kalau beda cetakan yang jelas ikut Kitab Adabil Ulfa wal Ukhuwah. Di sini diterangkan oleh Imam Ghazali dengan beberapa riwayat yang disebut al-jiranu salasatun, bertetangga itu ada 3. Jarun lahu hakun wahid, ada tetangga yang punya hanya satu hak. Wa jarun lahu haqqani wa jarun lahu salah satu hukukin. Terus beliau cerita yang punya 3 hak itu ya tetangga, ya seagama, ya masih ada hubungan kerabat. Yang punya 2 hak ya tetangga, ya seagama. Terus wa amal ladzi lahu hakun wahid fal jarul musyrik. Yang punya hak satu itu tetangga yang beda agama. Jadi intinya tetap dikasih hak meskipun beda agama. Sampai diantaranya disebutkan juga di halaman 287 Imam Ghazali ngendikan, beliau berfatwa dan beliau bercerita, rawahu Umar bin Syu'aib an Nabi an Jaddih anin Nabi. Terus qala Mujahid kuntu inda Abdullah bin Umar wa ghulamun lahu yaslahu syatan faqala ya ghulam idza salakhta fabda bijarinal Yahudi. Abdullah bin Umar itu sedang memasak kambing, atau itu pembantunya ini sedang nguliti kambing. Itu pesannya Abdullah bin Umar, ya ghulam idza salakhta fabda bijarinal Yahudi, nanti jangan lupa tetangga kita yang Yahudi. Ini di Ihya halaman 287. Hanya cerita kebaikan. Jadi cerita-cerita perang itu ya karena kita diperangin, tapi ya kalau kita dibaikin ya baik, itu ajaran Islam. Hatta qala dzalika miraran. Faqala lahu lima taqulu hadza. Ini pembantunya juga enggak langsung menerima. Kenapa? Saking enggak mau menerimanya diulang-ulang lagi oleh Abdullah bin Umar. Faqala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yazal yusina bil jar hatta khashina annahu sayuwarrithu. Kenapa engkau melakukan itu ya Abdullah bin Umar? Terus beliau menjawab, Rasulullah itu selalu berpesan untuk berbuat baik sama tetangga. Jadi kita tahu kalau tetangga punya 3 hak, berarti seagama, ada hubungan kerabat, hakul jar berarti 3. Ada yang seagama dan tidak punya hubungan kerabat, berarti punya 2 hak, yaitu satu agama dan kerabat. Ada yang punya 1 hak saja, ya tidak keluarga, tidak seagama, tapi karena tetangga itu juga tetap punya hak. Dan itu pun masuk kategori lam yazal yusina bil jar, termasuk orang-orang yang harus kita baikin. Ya kalau di Qurannya kayak tadi ya, qatilul ladzina yuqatilunakum, boleh merangi ya yang merangi kita. Udzina lil ladzina yuqatalun, diberi hak merangi ya sama yang merangi kita, bukan yang tidak merangi kita. Terus waqala Hisam kanal Hasanu la yarabsan antut imal jarul yahudiyya wan nasraniyya min udkhiyatik. Bahkan sebagian ulama di sini disebut Hasan Basri berpendapat kalau berkorban, kalau punya tetangga Yahudi yang butuh nggak apa-apa dikasih dagingnya. Ini di halaman Ihya 287 juz 2. Jadi dari cerita-cerita itu dan referensi-referensi itu, teman-teman di Jerman nggak usah khawatir lah kalau kiai-kiai kayak kita itu berfatwa nggak boleh berkomunitas internasional nanti takut begini-begini, enggak lah. Kita bacanya ya sama seperti yang dibaca Profesor Kures, sama yang dibaca guru-guru kita. Jadi itu kalau boleh dikatakan sumbangan saya lah, bahwa di kita di pesantren itu ajaran-ajarannya juga seperti itu. Dan tadi beberapa kita saya sebutkan halamannya supaya bisa dicari.
supaya tidak kelihatan hoax, juga tidak bikinan saya gitu, supaya jelas itu. Dan saya mohon maaf karena nggak bisa ngikuti sampai selesai, tapi saya ngapresiasi, semoga jadi syawal yang baik. Minal aidin wal faizin. Minal aidin artinya kita kembali menjadi ahli surga. Saya termasuk yang sependapat dengan kitab yang saya baca. Dulu kita ini ahli surga karena Nabi Adam lahirnya di surga dan diciptakan di surga. Karena satu kesalahan beliau harus kembali ke bumi. Dan setelah puasa itu selesai dan diterima, kita kembali ke ahli surga lagi. Maksud minal aidin, kita kembali lagi berstatus sebagai ahli apa? Surga. Dan itu dimulai dari saling memaafkan. Karena yang menghalangi masuk surga itu hak adami. Manusia itu kan paling kikir untuk memaafkan orang lain. Padahal kalau hak adami belum selesai, itu Allah tidak mau memaafkan. Makanya syaratnya masuk surga harus kita saling memaafkan. Dengan cara seperti itu insya Allah kita minal aidin wal faizin. Jadi mohon maaf, sekali lagi mohon maaf karena saya tidak bisa ngikuti sampai selesai karena saya harus ngaji, karena bukan papa yang memang harus, andikan sunat itu mungkin saya tinggalkan. Mohon maaf sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa sekali ceramah Gus Baha kali ini. Sebelum kita melanjutkan nyimak ceramah Gus Baha ini, terlebih dahulu kami sampaikan terima kasih kepada sahabat-sahabat sedulur yang selalu istiqomah ngaji bersama Gus Baha di channel ini ataupun di channel-channel lain. Semoga kita semua mendapatkan manfaat dan barokah ilmunya, dan juga semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita istiqomah selalu beribadah apa saja yang ringan, dan semoga kita diberikan keturunan yang solihah seperti Gus Baha. Amin ya rabbal alamin. Mari kita lanjutkan kembali. Jadi ini cerita gitu, terus kunane kuno sederenge Kanjeng Nabi ya sono wong maca takbir. Iku nunjukno nak ana fatrah iku ya ana sisa-sisa millati napa Ibrahim. Buktine ketika kasil hajate napa kebar. Tapi wis rada keliru, ya takbir ya jalan, klirune nggih jalan jenenge ora ditunggoni. Faqamu ilaihi. Faqalu ya Abdul Muthalib innaha bi'ru abina Ismail. Iku wis kunane kuno, nak proses dibaro, nak kasil digugat. Jadi kowe hasud itu ya ana sanate no. Jadi nak proses Abdul Muthalib dibaro dhewean. Barang wis kasil kabeh wong Quraisy, ya Abdul Muthalib innaha bi'ru abina Ismail wa inna lana fiha haqqan fa asyrikna ma'aka fiha. Jadi wong hasud itu ana sanate no. Sanate terusno ya hasud biasa. Kowe ra hasud itu sok biasa wae hasud. Biasa keliru dan keliru isin. Kowe ra keliru hasud yo keliru liyane. Yo goblok yo keliru sama. Yo ana wong goblok Gus kula dongakno ora penyakit hasud. Lah hasud piye dosa? Goblok yo dosa padha. Biasa wae ora usah. Biasa wae. Kalau ada sapa Abdul Muthalib ma'ana bi fa'ilin. Ga iso, wis metokno aku ya ketok. Jadi wong luwih egois. Ma'ana inna hadal amra qad khussistu bihi dunaku. Mesti dipene aku, berarti pangeran ya aku, berarti kowe ketok. Wa utituhu min niku. Semoga ngono ae sing luwih gampang. Qad khussistu teman-teman den khusus ingsun bihi bi hadal ma'dunakum wa utitu lan dika ingsun hu ing zamzam min nikum. Faqalu lahu fa'ansifna fa innahu rutarikika hatta nukhasimaka fiha. Saiki kita harus sadar, podo sadari piye-piye ora awakmu tok, wae wong akeh. Harus cari keputusan, cari orang yang bisa bikin apa? Keputusan. Qal faj'alu baini wa bainakum man syi'tum uhakimkum ilaihi. Faj'alu mongko gawe sira kabeh baini wa bainakum man wong syi'tum yang sira kabeh uhakim. Mongko golek keputusan kita kang sira kabeh ilahi maring man. Jadi mulai dulu orang ya cari. Sudahlah kita cari juru putus, siapa yang bisa memutuskan sengketa ini, napa? Faj'alu baini wa bainakum man syi'tum uhakimkum ilaihi. Qalu kahinatu bani Sa'ad. Iki kuno temlane mau ya ono benere kabar ya ono salahe wong Abdul Muthalib bae Kanjeng Nabi golek keputusan ngongkon kahinatu bani Sa'd bin Husain. Dia mau separuh bener separuh salah. Kok zaman qala na'am jarab pintu yo gak masalah. Qal wa kana bi asrafis Syam. Fariq bi Abdul Muthalib wa mahu nafarun bani. Pokoke sangka Mekah golek dukun nganti putih Syam. Jadi konane kuno dukun itu laris nak ado, nak tanggo ora percaya. Jadi ado ngene kan macem kok. Apa ono omahe pinggir kali terus wong ora tau apa aduh. Oh ado goleke wangel terus numpak perahu elek, paham ya? Dukun kok tanggo. Kadang kembali balik itu kudu ado. Nak wong alim paratlah dipercaya. Balik gak iso. Kudu ado, nek wong alim tanggal iku percaya.
Faraqiba Abdul Muthalib wa ma'ahu nafarun bani abihi min bani Abdi Manaf. Waraqiba min kulli qabilatin min Quraisy nafarun qal wal ardu idza kama fawisi. Qal waca pas iku bumi iku mafawis niku mahalik. Jadi teng kamus tak warai ben rontok ngalim, alim banget kowe rontok. Wong Arab iku kadang bahasa iku nganggo bismit tadodi. Dadi balagoe wong Arab iku aneh. Termasuk jamak iku at-tadodi walian, apa? Walian. Kok anggere wong eling abang, misale eling waliane, eling swarga, eling neraka, eling apik, mulai termasuk jamak iku muqabbalah. Wong Arab iku nak darani apa sokhra sing mematikan iku mafawis. Tapi ku walian, apa? Mestine mahalik, napa? Mahalik. Terus wong Arab iku gak siap ambek kenyataan nak iku mahalik, sesuatu yang bisa menghilangkan nyawa. Terus nak darani mafawis. Jadi wong Arab iku ya lucu. Jadi kadang bahasa Arab iku golek waliane, napa? Mulane Kanjeng Nabi kadang mboten seneng, kadang-kadang tapi kadang ya seneng, kadang mboten. Anakmu aja jenakno nafe. Kenapa apa Nabi kok pas golek ya ora ono la nafi. Tapi kadang ya oleh. Jeneng ape ku ya ribet kan? Iya. Apa? Ribet. Lah nafi. Ya ribet tadi. Ya tapi ya kadang ngono, kadang ya ora mesti kok. Qal fa kharaju hatta idza kanu bi ba'di kama fa'is bainal Hijaz wasyam fan ya ma'abdul Muthalib. Banyu entek padahal ning napa? Ning Sokhra ning Sahara ning ngene napa padang pasir. Fadzoni hatta ekonu bil halakah. Kabeh yakin apa fadzoni mongko ngelak sapa kabeh hatta ekonu bil halakah sampai yakin nak mati. Terus fastas kauman ma'hum min qabaili Quraisy. Terus Quraisy itu kan mulai Bani Kinanah. Terus ana napa? Bani Kinanah. Lah Abdul Muthalib ini kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Abdul Muthalib mau bareng-bareng mbek Bani napa? Hashim sing kelompok Bani Abdi Manaf. Walhasil ini menjadi klan-klan yang kecil sangka Quraisy dibagi-bagi Abdi Manaf dan lain-lain. Nah, kelompok Abdi Manaf itu dipimpin Abdul Muthalib. Kentekan banyu. Fastas kauman ma'hum min qabaili Quraisy. Barang banyu nentek jaluk dulur-dulur cara saiki misanan menduan fa'bu alaihim. Moh. Jadi medhit itu ono sanate. Ora cocok kok jaluk. Oh, lagi tukaran kok. Jaluk. Terus sono ana wong dhisik padha. Dadi ora tukaran kok. Fastas kauman ma'hum min qabaili Quraisy fa'bu wa qalu inna bimafazatin wa nahnu nakhsha ala anfusina mithlu ma asabakum. Lah nek jaluk kowe aku sok ngelak pisan nak mati bareng. Moh, semati kowe aku ora usah. Fala maro Abdul Muthalib masana alqaum wa ma takhawafu ala nafsi wa ashabi qal madza taruna. Qalu maro yuna ila tabu'un diraqdi. Famur nabi masita qal fa inni ara ayafira kullu rajulin minkum khufratahu li nafsihi bima bikum al-ana minal quwwah. Jadi Abdi Manaf sak turun-turunan Abdi Manaf kon gawe keduan. Wis ge kuduan nggo pemakaman masing. Fakul lama mata rajulun dafa'ahu ashabu fi khufratih summa waruhu. Waranu napa? Napa mendem ya waro yo warin. Mbok waca waruhu yo oleh tapi normale waruhu mergo nganggo alif napa? Maksura. Hatta yakuna akhirukum rajulan wahidan fadha'atu rajulin wahid aisaru min dha'ati rabbin jami'an. Qalu ni'mama amartabi. Yo pendapat iku apik. Faqama kul wahidin minhum fahafara khufrata summa qa'atu yantazirunal mauta atsan. Jadi mati ya oleh persiapan. Kon gawe kuburan terus tengok-tengok ning jogangan iku ngenteni apa? Mati. Jadi ngenteni mati ya oleh. Timbang nyaur utang abot atau mati serat. Saiki bang kan ngono, nak mati kan gak ditagih. Jadi nak ora diutang mati. Sumaina Abdul Muthalib qala li ashabi, tapi susu pikiran Abdul Muthalib berubah. Jadi ijtihad ya oleh rubah. Tadi padahal beliau sendiri yang utus seperti itu. Beliau yang memerintahkan itu kemudian akhirnya dirubah. Suma in Abdul Muthalib qala li ashabi wa wallahi inna ilqa'ana bi aidina hakadzalil mauti la nadribu fil ardi wa la nabtaghi anfusina la adsun. Urip ngenteni mati itu gak keren. Fa asallahu ayyarzuqana ma an bi ba'dil bilad. Wis saiki aja ngenteni mati. Wis ayo do mlayu. Meneruskan perjalanan irtakhilu saya udah budalan fartahalu hatta idza farihu wa man ma'ahum min qabaili Quraisy yang jurun ilhum mahum fa'ilun taqaddama Abdul Muthalib ila rakhilati. Dia maju numpak kendaraane falam man ba'athat bi infajarat min tahti khuffiha ainu ma'in asbin. Terus Abdul Muthalib dia yang rahmat ketika beliau memutuskan pergi apa ning bekas napa kakine kudane niku napa
infajarat ainu ma'in apa asbin. Terus niku ngetokno nak nuri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wonten teng Abdul apa Muthalib. Jadi keramat yang ada di ceritanya Hajar sekarang ada di Abdul Muthalib. Jadi infajarat min tahti khufiha ainu ma'in apa asbin. Fakabbara Abdul Muthalib wa kabbara ashabu sumana zala wa syariba ashabu wastaqau hatta malau askiyatahu. Sadaya dibagi kabeh sumada'al qabaila min Quraisyin. Terus medhit-medhit mau diundang kabeh. Faqala halumma ilal ma faqad sakona wa. Wis kowe dhisik medhit lah saiki gak apa-apa njupuk bani iki. Wong ratu kuwae. Jadi iki boleh ngomong perkara ratu kuwae wis ngono wis. Ini kan mangkel, mau kan jaluk ora oleh. Barang dekne keramat, halumma ilal ma faqad fasrabu wastaqau. Faja'u fasaribu wastaqau. Sumaqalu qad wa qadolana alaihi Abdul Muthalib. Wis demi pangeran sing keramat iku kowe, aku anut kowe. Mergo sing ana kramate. Lane anak lono masyarakat wong kudu ana kramate ya. Dadi dhisik Abdul Muthalib jenut bani apa Kinaanahi mergo apa? Keramat. Qad wa qadola ka alina ya Abdul. Iki Allah sebagai keputusan sing diparingi keramat iku kowe. Wa wallahi la nukhasimuka fi zamzam abadan. Oh, dadi wis kalah sekali. Wah, jadi keramat itu penting, you know? Yes. Innal ladzi saqaqa hadzal ma'a bi hadzal falat lahu alladzi saqaqa zamzam. Sing maringi jenengan keramat bisa mengeluarkan air saka padang napa pasir. Iku lahu alladzi saqaqa zamzam farji ila siqayatika rasyidan. Wis mun zamzam pak jenengan. Faraja wa raja'u ma'hu wa lam yasilu ilal kahina wa khallu bainahu wa bainah. Dadi intine iku sekunane kuna Abdul Muthalib iku keramat. Terus kalau mas niki mriki kula nggih kangen Mbah Mun nak cerita Abdul Muthalib niku mesti dalil wa yumtabul mausulu bil ladis tahar kabi rizam-zamin yali wa man hafar. Terus Alfiyah saking senenge keluargane Kanjeng Nabi nak nyontokno munada mantub napa wa man hafara bi razam-zamah napa wa man hafara bi razam-zamah. Terus nak damel munada mantub niku nganggo lafaz sing terkenal. Abdul Muthalib itu identik dengan orang yang mengambil atau yang menggali ulang Zamzam. Lan wa yuntabul mausulu bil ladis tahar kabi rizam-zamin yali wa man hafar. Qala Ibnu Ishaq fadal ladzi balaghani min hadits Adam bin Abdullah. Jadi Zamzam sakjane ora munsarid tapi niku nazumal. Waqat sami itu man hadits Abdul Muthalib annahu qila lahu khina amara utawa khina umira fil hafri Zamzam. Sunnat bil ma'ir riwa ghairal qadar yaski haji jallahi fi kulli miyah. Sumat umangkono li jalu osiro bima iklan banyu arriwa kang nyegerno ghairil kadar kang ora napa ora rusuh ora butek yaski kang iso nyirami apa iki lama haji Jawa ing wong sing hajine Allah fi kulli mayar ing dalem saben-saben napa niku kebutuhan napa niku nomor pinten mboten nomor niku pinten 111 niku napa 144 ya? Ini? 111. Oh, 111. Enggak, 11 ya. Haji Jawahi ing pira-pira wong sing haji ning Baitullah fi kulli mayarin ing dalam sakabehane ibadah. Wal murad bil mayar manasikul haji wa mawadi'ut ta'ah. Laisa ora ana iku khofu laisa sya'nu khof minhu qasyun ma'amar selagine Baitullah cek rame. Mun fa kharaja Abdul Muthalib hatta qila lahu dzalik ila Quraisyin faqala ta'lamu supaya ngerti sira kabeh an nikot umirtu an aghfira lakum Zamzam faqalu fahal buyina laka. Maksudnya cerita niki ketok nak awalun nubuwah iku ar-ru'ya as-shadiqah kawitane nabi ku mesti dikawiti napa mimpi termasuk ngipine Abdul Muthalib. Mungkin sampai ngerti, sausé niki khatam nanti mungkin ngerti. Faqalu hal buyina laka aina hiya. Ketika jenengan badhe mengambil Zamzam, apa di mimpi itu dijelaskan aina hiya? Qala la. Abdul Muthalib gak, mau pokoknya kon ngeduk Zamzam tapi ora dijelaskan di titik mana. Qalu farji ila madjaika alladzi ra'aita fihi ma ra'aita. Ya turun lah. Ya lucu kan. Ya turun lah madane padha. Fa iyyaku haqqan min Allah yubayyin laka. Nek jeneng mimpi ku bener kok pangeran nerangno. Wa iyyakum minasyaiton fala ya'uda ilaika. Lah nek mimpi tak terulang-ulang iku ya nek kowe ora pira kowe faktore masalah dadi Anda ini ora iso diukuran. Nah ukurane ajane fa iyyaku haqqan min Allah mesti yubayyin
laka wa yakum nasyaitan fala ya'uda ilaika faraja Abdul Muthalib ila madjahi fanami fautiya faqila ighfir zamzam innaka in khafarta lam tandam wa ya turasun min abika al-azam. Jadi turos itu bahasa kuno nggih, turos saiki kan sering to ono turos ono kitab-kitab Basim jenenge napa turos wa ya turasun min abikal azam. Jadi zamzam itu warisan leluhurmu la tumzafu abadan wala tuzammu taskil haji sal azam misluna amin jafil koyok nu'am sing jafil kiye kuna maknane nu'am iku unta jafil iku sing jek liar lam yuksam. Jadi maksudnya zam-zam iki sementara iki liar mergo ora ono sing ngurusi yang duru fi nazirun limuna'am takunu mirasan wa abdan muhkam laisat kabak dima ta'lam wa hiya bainal farsi wad dam. Nggih masyhur bainal farsi wad dam pokoke walhasil niku rungokno tenan nggih. Kowe nak putus asa ning zaman akhir iki, zaman akhir misalnya mbok arani zaman tauhid, zaman maksiat, terus kowe putus asa gak nglakoni keapian iku goblok. Mergo kunane kuno iku keapian dikelola Allah min baini fardin wa damin labanan khalisan saikol. Jadi keapian mulai kunane kuno dikelola bainal khabithain, napa bainal khabithain. Ana khabise napa? Farsin iku teletong, khabise dam natsun farsun ya napa natsun. Tapi Allah iso ngelola labanan khalisan. Kaya ning Indonesia iki wong katokan cekak ya akeh, wong udo ya akeh, wong maksiat ya akeh, tapi wali ya akeh. Justru iku ngetokno pintere pangeran. Gawe wali kok ning daerah maksiat. Jadi gak usah putus asa, kayak geblek nak putus asa. Kunane kuno iku barang apik dikelola mimbeni farsin wadamin. Kayak zam-zam iku jenenge bumi iku yo wong buak sampah ning bumi, wong ngising ning bumi. Tapi mata air iku wa ya bainal farsi wadam lane wa innalakum fil an'ami la ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa damin labanan khalisan sa'iqal lisyari. Seneng Quran nggih ngoten, ana sing ngadol Quran, ana sing sangi wedine ngapal Quran, wedine lali dosa terus rapal blas. Lha ora apal kok dalas. Jare wedi dosa. Lha ora dosa iku dosa liyane. Wis ana wong sok suci ngono sok aneh. Lah nek kowe ora dosa lali Quran terus adu dosa liyane top. Dosa liyane wis kabeh akeh. Kaya ana wedi opo? Aku wis kiai sing tak diwarai ngono. Amatir yo nek. Amatir dalil. Lah amatir. Lha nek sak jenenge penapal Quran tapi wedi apal terus lali terus dosa. Terus kowe nek ra iku ora dosa liyane. Wis kadung akeh menisan nang ngono. Lumayan dosa tahu apal Quran. Pas ke ngapal lo jaga seneng Quran terus ridane Allah malah keren. Wah aneh-aneh. Aku goblok jadi syariatmu. Aneh-aneh. Yang jelas itu Allah bisa ngelola ngangkat wali mimpeni fardin wadah. Eleng-eleng. Itu biasa. Sekolah Ibnu Isyam hadal kalam walladzi kalam hadisi Ali ridwan min kalim qaul la tarzafatan ulama qauli inta qaryatimni indana sajaun wa laysa si'ran. Qala Ibnu Safazamu annal khina qila qala wa ayna hiya qila lahu inda qaryatin namli. Akhirnya Abdul Muthalib takok, posisinya di mana? Neng kampunge semut. Haitsu yang kurul huruf Uhud. Sesuk iku ana gagak sing matuk-matuk ning kono. Wa a'lam ayakana dalika kana. Tapi intine ngeten, rungokno tenan. Wong nak parek pangeran tenan iku alam itu menopang. Jadi takok itu pangeran ketara nek iku kersane pangeran. Lah nek saiki kan gak berdasar pita harta karun apa? Peta apa harta karun. Nak riyen mboten betapa dekatnya wong ning pangeran. Jadi makhluk sing ora ndek akal iku dikondisekno pangeran. Teng pundi Gusti? Ya pokoke ana Qaryatin Namlin niku ana daerah semut. Lah ukurane sepundi? Sesuk iku ana burung gagak sing mematuk-matuk ning kono. Saiki ngondisekno burung gagak nek gak pangeran gak iso. Mak burung gak marani kowe kan meh mati wis. Iku ora perintah pangeran iku. Iku maksudnya jare gagak maksudnya itu ketara nek alam iku mesti tunduk mbek kersane apa? Pangeran. Mulane kadang-kadang kula luwih seneng kenal kewan. Mergo luwih orisinal. Mulane wong nek wis wali nggih parek pangeran. Mbok jalur alim, jalur fikir pokoke wali lah, pokoke wali. Iku wadab wal ghazala yasyadani laka birisalah. Jadi nabi iku top tenan, iku nek wis diakoni kewan. Mergo mesti iku kersane pangeran. Abdul Muthalib ketara wali mergo alamate ngaku kewan kabeh inda qaryatin namli. Piye khaisu yang kurul huruf hudan. Ya sesuk ora ono. Bareng delok ana gagak tenan terus sesuai iki nunjukno nak ngipi ku yo hak, ngipine wong waras maksudnya ngipi yo hak. Terus alam itu mesti ngerespon
tidak lampai para wali. Lari ini biasa wali, dolanan mbek macaan, dolanan mbek ulo, ini biasa. Wali-wali riyen lu dolanan mbek kewan cukup. Wali saiki kadang dolanane sedikit. Terus fahota Abdul Muthalib wa ma'ahu ibnu al-Haris wa laysa lahu yawma idzin waladun ghairuhu. Fawajata qaryatan namli wa wajatal hurab yang kuru indaha bainal wasanan. Jadi intine iku. Dadi ketokna alam iku menopang kersane para napa wali. Di riyen wali-wali ku ya cukup dibantu kewan. Dibanding Kanjeng Nabi ngoten. Kanjeng Nabi wis sampe ning ndi dikawal mendung. Wis alam itu pasti ngerespon para nabi, para wali. Ini juga wali-wali, ribet ngadepi wali, ribet. Kalau didukung hewan macam-macam, wah serempet deh. Dia ini rakyat mata ini uang, tapi kewan sing loyal dia ini sama mata ini rakyat hisab pun kewan. Wali dia seneng, mangkelnya kesampean. Repot ngadepi wali repot. Man adani walian fakot adan tuhu bil harbi. Ngelawan waliku jadi pangeran kudu kalau ngelawan aku. Ngelawan pangeran mesti alam melok nopo ngelawan. Ini jegeman wali-wali. Ribet, wali ribet. Wa wajatal ghurab yang kuru intaha bainal wasanan isab wa naila. Yo no iki an cerita ya. Yo no futuwah sing dadekno ketara ana nubuwah. Itu orang-orang Quraisy cek ngerti alamat mimpi bener ngene-ngene. Tapi yo cek ana jahiliyah. Mulane ana isab ben apa? Naila. Isab naila nama berhala. Alladzaini kanat Quraisyun tanharu indahuma dzabaiha. Jadi Isa bin Naila nama dua berhala sing wong Quraisy nak gawe sesajen nyembelih ning kono. Faja'a bil miqwal. Terus Nabi sinten Abdul Muthalib beto napa? Kapak wa qama yaghfiru haitsu umira. Jadi dia nggo kapak. Faqamat ilaihi Quraisyun khina ra'au jaddahu. Padahal bae. Faqala wa wa ila natruku takfiru bila wasanaina. Hadaini ladaini nanharu intahuma. Lho kok ngrusak berhala ngawur. Mereka sajane abote perkara ana napa? Dua berhala sing dihormati. Kok kedhek piye kok pangeran kurban piye? Ya lucu bisa lucu. Faqala Abdul Muthalib bin Haris, "Zud anni." Cek ngomong sing aran aku iku hadang. Hatta afiro. Fa wa wa amdiyan lima umur tubihi. Falam dadi iki ketokna Abdul Muthalib ku yakin tenan nak ngipi iku minallah sampai direwangi koyo ngono. Berhala sing ijek dihormati wae diduduk. Aku nekat kan pokok harta karun ini berkoro Zam-Zam. Falamma arafu annahu ghairu nazi'in khallu bainahu wa bainal hafri wa kaffu anhu falam yaghfir illa yasiran hatta badalahu tayyu cekungan apa sumur fakabbar. Niki ketok ana fatroe tesih bener wa arafu annahu qad sadaqa. Wis bener ya. Falamma tamada bil khafru wajada fiha ghazalaini min dhahabin. Ghazalaini min dhahabin ya semacam napa? Ini kalau ya apa kes? Kod golean ya apa? Ya bentuknya kidang apa? Corong Jawa ki Mansur. Golean kan bentuk-bentuk emas dulu kan sibuk bentuk apa? Golean. Kok apa itu? Apa? Ya anak kidang golean acara ki Jawa mana. Jadi emas itu berbentuk kidang tapi ya ora utuh sak gede sak kidang buat apa? Miniatur kidang. Ngono nak darani iku golean kaya napa? Yes pokoknya ngono iku. Wa huma al-Ghazalani alladzani dafanat jurhum fiha khina kharajat min Makkah. Wa wajadha asyafan pira-pira pedang qalqiyatan yang bangsa mahal. Qalqiyah itu pedang paling populer di era itu, impor dari India. Wa adroan pira-pira tameng. Jadi intinya itu ketika Zam-Zam dikeduk itu ono arca sing materinya itu dari emas. Bentuknya kidang cilik. Paham ya? Terus ada beberapa pedang sing mewah yang imporan dari India dan ada beberapa tameng. Adroan itu tirsun apa? Tameng perang. Mewah. Faqarat lahu Quraisy, ya Abdul Muthalib, lana ma'aka fi hadza syirkun wa haqqun. Foto-foto ngene iki turunan apa? Quraisy. Qala la aja. Gak iso sing entuk aku. Dadi sekunane kuno, nek kowe metuk ning ratan kok iso. Wae sak RT apa sing metuk. Ya iku mesti khilaf. Napa mesti lana ma'aka fi hadza syirkun wa haqqun. Qala la walakin halumma ila amrin nasufu baini wa bainakum. Ya wis ngene ae. Ayo nggawe sesuatu yang kita pasti sepakat. Nadribu alaihi bil alaiha bil qadah. Lagi wa antas taqsimu bil aslam. Jadi kocokan, apa kocokan. Tidak dudono kocokan Arab ngene. Kula nate ndelok teng kampus iku
Didakoki iku Gus Afifah wadah terus ning kene iku sodo kok Cina lho, kok sumpit lho. Nah, sumpit itu ditulis Saleh Afif, Mansur, misalnya Munib ditulisi. Terus dikocok-kocok ngene, engko sing jeblok. Nah, Abdul Muthalib ku mulai dhisik wong saleh. Ndekne kocokan ditulisi. Tapi Ka'bah ke iloro. Ka'bah ditulisi, Ka'bah ke iloro. Aku ya ke iloro. Terus sing loro kanggo kowe. Tapi kok dikocok. Lah ngocoknya ning ngarepe bro, mulane ya ana sisi bener ya ana sisi salah. Sisi bener itu karena alam itu gak iso bodoni. Mulane manusa iku kudu diputusno gak rasional, iku sunane kuno. Kalau debat kan Abdul Muthalib sing nemu, berarti yang paling berhak. Tapi di wilayah publik, berarti semuanya berhak. Nah, ono nganggo kocokan ae, kocokan kan gak ada yang memutuskan. Terbuka ora kayak dadu. Nah, dadu kan tertutup, hampir sing ahli kan iso. Terbuka, jadi kocokane teng arep terbuka. Kalenge terbuka terus napa mau? Nama-nama. Dia mau sing kok Cina lidine ora sing kok Cina sumpet lho. Nah, itu terbuka dadi kenekno. Kan berarti yang memutuskan alam. Jadi kadang wong seneng diputusno alam. Mulane kunane kuno ana ta'ir. Ta'ir tatayur. Jadi misalnya ape lunga lagi tok lawang kok bluruk ceblok, wah ora oleh lunga. Jadi wong kuno itu daripada nasihatnya manusia kan banyak kepentingan. Kayak wong sing seneng bertamu aku, jadi ngormati tamu ku adab iki ngomong-ngomong dhewe. Aku wong alim rasa mbok dalil ngormati tamu tibadangnya kalau mbak dalam ku dosa bocah. Ngono kok ora mikir. Lan aku ya separo. Aku sering kok Gus Dinan ambek tamu ora pati padha dari Nabi mulai tamu ibadah. Ya umat tamu ibadah yang ta dalam ku. Dosa. Pemana sing ngalo ku manfaatnya ra jelas. Ngaji ku sing khatam, dadi pertama iku ibadah, ngalo wong iku dosa. Ngaji ora khatam. Kecuali wae mulut kan kompromi apa? Kompromi kan. Nah, nek pas ngaji ini bener. Jadi kan jelas apa? Tahun dari video itu sedang soal dia bulan pisan wes ini rasawan hiburan ini korban apa jadi uang gua jodoh ngaji gua kan kata ya mau pertama gua nih uang itu ganjaran yang lo dalam itu dosa jadi mana ulama rabi tak kok nabi sunat gini paman rohwan sunat romo nak rabi sunat nak nyanyi untuk dosa kira roh. Nah cara bapak itu paling fatwa paling tak eling-eling istiqomah jadi imam itu ya apik tapi ngalang-aling wong liya jadi imam itu dosa. Ya coba wong tua-tua yang istiqomah jadi imam itu membunuh berapa generasi gara-gara terlalu apa? Istiqomah jadi saya enam jadi imam putus asa tapi akhirnya selain nak ramah kan jadi wong kudu mikir aja kok ndelok istiqomah itu apa? Itu delok-delok. Itu istiqomah apa maksudnya wong liya. Mertamu pada dadekno kiai iku nggo hiburan, bocah ora mikir. Lan kula niku nggih biasa mana tamu. Terus ngamuk dandalem kudu ngene-ngene emah. Mereka wedi dosa, kula kan waras dadi wedi dosa kula. Pemene nak sembuk ganggu wong ngapal Al-Qur'an, tambah dosane. Wong ngapal Al-Qur'an ganggu wong ngapal. Wes iki jelas alasanku. Ngono gak diterangno ya ora paham. Ngono kok nerangno sore apa? Jadi uang itu kadang itu milih rantai akal itu penting. Jadi karena diputusno barang rantai akal itu dianggap mewakili alam. Ya mau nak debat kan Abdul Muthalib merasa berhak sing metukno. Tapi wilayah publik orang Quraisy merasa berhak. Akhirnya diputusno mbek alam. Ya wis dikocok wae. Ya kan lucu kan? Sangka argumentasi rasional dialihkan ke yang tidak rasional. Ya dong ya, kula nggih seneng mbek tamu, tapi tamune mikir. Nak sing mbok ganggu biasa ra apa-apa, nak wong hafal Quran. Ayo, dosane piro? Nah, kecuali momen-momen kok mulut ini kan memprai terus ya lagi seneng rame-rame kan, lagi seneng. Ben wong dalil itu separo. Khatam napa? Mulane ning bab tamu ana kata-kata inna dzalikum kana yudzin nabiyya fa yastahi minkum. Jadi akeh sahabat saking seneng Nabi sering sowan Nabi, akhirnya Nabi terganggu.
Tapi misalnya rasuan bes yo keliru, wong seneng kiai kok rasuan. Keseringan sowan yo buyute keliru. Ora yo keliru buyute keliru. Ya sebenarnya benar ngaji ya. Nah, walakin lahum ila amrin nasifu baini wa bainakum nadribu alaiha bil qada. Saiki undian ya napa? Undian mau nganggo napa? Lidi terbuka. Qalu wa kaifa tasna? Qal aj'alul ka'bati qadahan. Iki nunjukno nak babae Nabi ku wong luar biasa. Padahal materi ini yang diperebutkan dari emas. Emas itu kan mahal, no? Mahal sekali. Tapi Nabi jari Abdul Muthalib aj'alu lil Ka'bah qadahan. Jadi untuk jatah loro Ka'bah. Jadi sing apa? Lidi wae sing tulisane Ka'bah itu loro. Wali qadahan. Walakum qadahan. Faman kharajalahu qadahahu ala sa'in kana lahu. Jadi dikuwocok. Jadi kan mau ono Ghazali ini min dhahabin ono asaf dikuwocokan. Mbok ngerceblok ning kono berarti wae. Lah ana tulisane Ka'bah, lha sing jeblok iku sing tulisane Ka'bah menyentuh Ghazali ini min dhahabin. Tapi yang unik dari Abdul Muthalib kan aj'alul Ka'bati qadahan. Jadi orientasi beliau itu kepengen Ka'bah duwe aset. Lan wong nak saleh mesti kepengen masjid itu duwe aset, pondok itu duwe aset. Kok koyo Abdul Muthalib kepengen apa aj'alul Ka'bah qadahan. Faman kharaja lahu qadahahu ala sa'in kana lahu wa man takhallafa qadahu fala sa'a. Qalu ansafta, oke. Itu kita terima. Kocokan ae tepak-tepakan ae apa? Faja'ala qadahaini asfaraini lil Ka'bah wa qadahaini aswadaini li Abdul Muthalib wa qadahaini abyadaini Quraisy itu tiga tanda tok. Lah cara saiki ditulisi lah. Cara dhisik gak pokoke asfaron li Ka'bah, aswadan li Abdul Muthalib, abyadan summa atau al-qadah sahibul qadah la diyabuban. Terus sing ngocok ora Abdul Muthalib wong liya ben fair apa? Jadi dhisik ya ana mok tukang ngocok apa undian. Ya wong kuno iku ya duwe sak ngene iki. Wong enak nerangno santri sing do tau combek. Enak nerangno fase-fase ku gampang. Ya iki baru santri do soleh bingung. Napa Gus Mulya? Berhubung do tau fase ya alhamdulillah. Tahu dulu tekate. Langsung paham, no? Yudrofu indah hubal. Ya, tapi ben sakral itu disekseni napa? Hubal. Wa hubal sonamun fi jawfil Ka'bah wa a'zamu asnamihim. Jadi berhala liyane nang jabane Ka'bah, tapi berhala ketua nang jero Ka'bah. Jenenge ketua kok nang jaba kan masuk angin. Dadi hubal itu berhala sing nang jero. Itu berhala paling keren, no? Berhala paling apa? Wa hubal sonamun fi jawfil Ka'bah wa a'zamu asnami. Terus wa walladhi ya'ni Abu Sufyan bin Harb ya ma'khudin khina qala ulu hubal. Ulu hurusira hubal wa hubal. Azhir dina. Ya, dadi ana semua cok ahli hurusira hubal wa hubal, tapi banyak yang maca ulu hubal. Tapi nek mriki ketoke partene ahli hubal azhir ya hubal dinaka. Mbok bener iki. Tapi sing terkenal ulu napa? Karena gue ora kabeh ora tau mikir. Tapi nek kita pikir milih ahli hubal, adhir ya hubal dinaka. Tapi kena kula piyambak seneng partai napa? Ulu hubal. Wa qama Abdul Muthalib ya Allah azza wa jalla. Jadi ini lucu kan? Jadi iku ketok nak agama iku nak gak ditunggoni iku ya repot, separuh bener, separuh salah. Sepalahe yaiku mempercayakan hubal untuk menentukan itu. Bener ya Allah azza wa jalla. Abdul Muthalib dong, ya Allah paling menang. Tapi kita dua apa orang ada dulu. Terus fadhara basaibul qadah al-qadah fa kharajal asfarani ala al-ghazalaini lil Ka'bah. Jadi semas sangka materi emas sing berbentuk kijang iku dikocok metu cebloke nang kono lil Ka'bah. Wa kharajal aswadani alal asyaf wal adra li Abdul Muthalib. Kan terus iki ana loro. Sing sitok metu kan Abdul Muthalib untuk napa? Qadahan kan? Sing sitok menyentuh pedang, sing sitok menyentuh adrok. Terus watakol lafa qadaha Quraisyin. Niku maca mboten usah tanwinen, fathatun mesin napa? Qadaha Quraisyin napa watakol lafa napa? Qadaha Quraisyin. Akhire wong Quraisy rantuk blas. Nah iki cerita ya, terus manusa iku misale ning prapatan iku diatur wong kangelan. Akhire wong gawe lampu merah, lampu hijau malah nurut. Dadi wong luwih gampang nurut mek sing ora ndek akal. Terus kunane kuno. Dene prapatan iku diatur wong iku ora nurut.
Mergo wong elah iku misale wis gak fair dibayar ya kena. Tak liwat sik gampang. Tapi nak mesin itu kan objektif. 5 menit ya 5 menit terus. Wong lepas lampu merah apa sing jaga. Mestinya kan aturan tiap 5 mobil tutup. Sing kena mesti apa di jalan kira-kira. Terus untuk sing kepitu mestinya dilarang kan. Jalan. Itu khianat tak pinter. Itu cobarane ngono iku khianat. Tapi kan tiap 5 mesti berhenti, itu mesti khianat. Yang kok sik iso wae lahu waladun shaghirun. Sing entuke dhuwit ku nak ngono iku. Kan ora roh to. Wis barno wae. Sing jelas nak didesain dikelola sing ra akal malah fair. Mulane manusa terus mutusno gawe lampu merah, lampu hijau. Jadi kadang argumentasi ku sepihak. Mulane aduk dikocok. Lucu lah. Jadi tidak rasional ra gelem malah kocokan. Mulane tapi yang jelas ini cerita, jadi kunane kuno agama itu proses. Riyen sedherenge terganti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh ono berhala, ya ono sesajen. Dunia itu proses, ya ono berhala, ya ono sesajen. Itu semua pangeran kersane. Tapi Abdul Muthalib di sisa-sisa dinul Khalil Ibrahim, tapi ya ono takhrife, mulane ya ono rubale, ya ono dongane pangeran. Dan sampean ngerti, tapi apapun itu kehebatan Sayyid Abdul Muthalib itu kepengen agama itu dijatah. Makanya beliau minta qadahaini lil Ka'bah, apa? Qadahaini lil Ka'bah. Ya mestinya kan lucu, Ka'bah kok dipikir. Lah Allah bela Abdul Muthalib, malah sing jatah emas terberat sing regane larang kena Ka'bah diputuskan oleh alam, memang mergo dikocok. Jadi kadang wong luwih percaya alam, ya perkarane manusia dipercaya itu ya ribet. Ya kayak aku ini misalnya ibadah sing apik nama tamu-tamu lan, cara aku mulang. Tapi tamu balon arah diperlakukan khusus urung. Dan misalnya rai-rai ini diperlakukan sitok-sitok itu terus piye saja. Terus ngono cerita hajate masing. Utangnya akeh, ono ribet kan. Mungkin rapi. Terus dalilnya value krim doifa. Ya ora ana hadis value krim sekhohu kok. Aneh-aneh itu. Maksudnya wong itu dua sisi. Mau pertama itu sunnah, tapi ganggu wong itu dosa. Fair. Istiqomah itu sunnah, tapi mahjubna wong itu dosa. Itu tifin fair. Kawin itu sunnah, tapi nerlantar orang wedok itu berarti nak kira haram rabi, cara teking kan manis tato amin kumul bata kalau tahu sing mampu ya rabi, berarti serah mampu. Tapi orang itu bentuk hadis utlubu rizqa binika bentuk hadis kuntintuk ya semua. Iya kudu fukara ini muang fatintuk dalil-dalil sangat sekali tapi tapi apapun itu pelajaran ya, terus nyipi itu luar biasa ya, nyipi itu luar biasa, dipandu nyipi terus dipandu alam. Jadi pertama nyipi mempeloro alam kan gak mungkin gagak ini janjian. Mulane wong alamate wali itu mesti direspon alam. Jadi ono kowe ngaji manuk cendet manggung terus iki rapati wali. Manuk wae ra sopan apa? Ngaji kok mudah. Wae maju muni terus itu berarti ya rapati sopan. Mulane Nabi Dawud, gak sampean ngerti ben waras koyo kula, mesti tak waras. Nabi Dawud nek maca tasbih iku gunung mbek manuk melo. Mergo alamate wali iku direspon apa? Alam. Ya terutama Nabi, ini cerita wali ya, apalagi Nabi ya tentu. Jadi misalnya kowe wali tenan, melaku kewan-kewan sing berisik mesti rubah. Kok kepengen itu alam. Mulane cara wong alim alamah kados sing aran tiba. Nabi disekseni kenabiannya oleh Umar Abu Bakar urung cukup. Udono wadbu wal ghazalah yasyadani laka risalah. Mulane kula niku pengagum tiba. Termasuk Shahibu Simtid Durar Habib Ali iku minduk napa? Tiba. Mau tiba nak muji kanjeng Nabi iku nak kira paham ya ora roh. Iku nak muji maro ainal isa hanat bisura illa ilaihi. Dadi ana unta utawa ana sapi cara Jawa kok dipekerjakan gak wajar. Iku ya matur kanjeng Nabi. Kula niki sapi didamel pangeran ora dienggo gini-gini matur.
Karena alamatnya wali itu mesti bisa ngomong mbek kewan. Maksudnya guling-gulingan nak wali itu ditopang alam. Lan kula niku rada kecewa zaman ora wali-wali iki piye maksudnya. Kecewa. Fakir wes kan mestinya kan wali. Iya kan fakir kan mahbubun nabi, wa yuhibbul fuqara. Wa man kana mahbuban nabi kudune kan wali. Lho wa yuhibbul fuqara. Saiki berarti fal fuqara mahbubun intan nabi. Wa man kana mahbuban nabi mesti mahbuban inta Allah. Normale. Lah yang fakir ora wali. Lah aku tetep ngene kan karena alam pasti ngrespon. Mulane wong nak maca tiba terus alim, tak baleni alim. Iku mesti paham. Wadab wal ghazala yasyadani laka birrisalah. Mergo alam iku ora iso direka, yes. Sampai seperti itu. Lah tapi nek macam tiba ora paham. Kewanduk roh nak nabi terus cara roh iki malah eskal. Cara roh iki padahal gak diakal. Serah akal kok kuwe. Wong karuan kewan makhluk pengeran itu terserah. Jadi kena maca Quran kados kula wa tayra mahsyurah kullallahu awwal. Inna sakharna ma'ahul jibala yusabbihna bil asyi wal isyraq wa tayra mahsyurah kullallahu awwal. Karena enggak bisa alam enggak ngerespon tuh enggak bisa. Mulane karena ini disepakati mulai Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, ketika Nabi Muhammad jadi Nabi, Sayyidah Khadijah definisinya ya alam. Ketika Maisarah cerita tudilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Woi. Jadi Nabi ora oleh mikir. Jadi Nabi itu misalnya peniyut, Nabi kan mikir sing rindang, Nabi ora oleh mikir, kepen lungguh ning kanan ning kanan. Engko alame sing respon. Jadi misalnya srengenge kok kulon, terus Nabi lungguh kadang ning kulon. Njen Nabi ku umi ku ora pati mikir. Jadi mung arep srengenge kok kulon, Nabi lungguh ning kulon. Mestinya kan kena srengenge. Lha iku pohone sing ngrubah posisi. Akhirnya dahan-dahane nang posisi kula. Mulane ora ibu kira ngerti. Lho wong lugune ngono kok alame sing ribet. Nah kowe kan gak kowe sing ribet. Kowe ngene kene ayo kan ngono. Kowe ora bakal wali. Wali. Oh nomor tamu kok milih nggon pos bodo ae rokokan. Kowe sawali yakin sawali. Wali ora ngono, pokoke kaya harus pokoke umi apa? Umi. Jadi Nabi itu karuan wit tuh, sering kok kulon, misalnya Nabi itu malah akhir kulon, kan malah nantang panas, no? Tapi dahane sing ngrespon. Mulane jare Rohipo apa ini Nabi ndak ada tahta dzilli hadis syajarah memperlakukan itu kecuali apa? Nabi. Sebenarnya yang ngono, kabeh itu ngrespon. Mulane bareng Nabi Yusa bin Nun masyhur kan. Dekne tersiksa perkara ape salat asar perang Rumbar, masyhur Yusa bin Nun. Iya, seringnya Mas Surup, dekne perang Rumbar padahal kurang salat asar. Kira usah protes, tapi asaran kok sik di rumah kecangkeman ngene susah ngono wis. Akhirnya santai deh. Ya Samsu anti makmurah wa ana makmur. Masyhur. Anti makmurah wa ana makmur. Itu macam-macam surup saiki. Sing bener. Ya akhirnya seringnya yo tak berani. Jadi aku ditanya, sing hadiri wali itu orang gampang. Takok alam, mesti alam itu merespon. Enggak bisa enggak. Ya malah, gak kena disuap ya. Mau, nak perapatan dijogo per 5 mobil gentian. Gampang sing kena. Tapi itu ora khianat, iso wae ku cah pinter. Lha saiki wong roh gunane dulu pinter kok goblok. Lah tak pinter kok goblok. Pinter. Sampai gue pinter. Daripada dia darani korupsi, mendingan darani pinter. Akhirnya didesain alam. Ya, jadi wong ngaji Quran itu minimal kados kula. Maksudnya wa tayra mahsyura inna sakharna ma'ahul jibala yusabbihna bil asyi wal isyraq wa tayra mahsyura. Mulane alam itu ketara. Mulane kula niku nak mati misalnya setiap saat mati niku kadang niku sakake mati. Mati. Bumi itu yang nangis, makanya tadi bumi ini kenangannya sama sampean sujud terus mulang mati. Ketika sampean mati itu bumi sumpah, masyhur. Wong soleh nak mati, tempat sujudnya dia nangis, tempat dia mulang nangis. Nah kematian yang buruk apa? Kematian sing fama bakat alaihimus sama wal ardi itu ketok.
Kematian yang enggak ditangisi bumi. Mergo apa bumi iku wis mangkel. Wong ora jelas ya. Jadi tetap alam, semuanya itu ukurannya itu alam. Kematian yang baik gimana? Yang ditangisi langit dan bumi, yang enggak baik. Yang kematian sing fama bakat alihimus sama wal. Jadi ketoro, pola alam ketoro. Mulane ngukur nabi, ngukur wali ku gampang. Karek alam. Apa respon? Nah, mulane lah itu diketahui betul oleh Sayyidah Khadijah karena dia orang pintar. Bareng Kanjeng Nabi kan masyhur Khadijah munggah ning Ma'lah. Ma'lah itu kan tempat yang tinggi. Jarak menyen munggah ning dhuwur. Terus wa indah beberapa pengawali delok engkok Muhammad nak teko mbek Maisar delok kok dhuwur Kanjeng Nabi mulai ning Misfalah itu Misfalah kan sisi ngisor dekne delok kok dhuwur ngene dari Ma'lah wong Arab kuno zaman Fusai macane mu'allah suwe-suwe keselen muni tasdid Ma'lah dadi dhisik sing iki ahli sorop mu'allah kesel juga ya terus muni apa Ma'lah nanti kesel ya penting no. Mulai kitab di sewu kaku hati bidon milmen batas didil lah sama naro zaman akhir kitab rumah itu cek mana ya bidon milmen batas didil lah mereka macam-macamnya mu'allah sesuai yang udah kesel sesuai itu mu'allah kesel ya penting jadi itu nunggu Kanjeng Nabi nyuwun sewu kau sambungkan lewat misfalah misfalah itu ngomong ya wis ngerti warang roh mendung memperlakukan mendungnya pinter deh ya rondo ra bener asline tapi pinter deh. Aku nak mendung kabeh engko rak darane mendung ape udan ya sak pase wae ben ketok perkara dadi dek nemu milih pilihane ngono kafilah nabi kan akeh tapi milih sak pase kanjeng lho nak kabeh engko agak ketara demi sapa ya nakalan sing mendung ya nakalan dadi misale ono tua ono kiye masuk kabeh nak kena kan ya kan gak ketara ya ora ada ketara jadi sak pase dengan Nabi jadi jare penduk ora gawe ya tugasnya kan justru itu ketara dari Khadijah wah Nabi tenan saiki kan mereka mendungnya sak pase nah cara mendungnya terus wakeh kan ya ora dikira udan kok dikira kabeh untuk kan sing ini dhisik kula dikonco kenangan paling elek. Ana kanca wong wis sopan. Disopani kancane iku bangga. Aku saiki disungkani wong terus dijawab, iku mbek sapa ya sopan. Lan kula nek sopan berlebihan ya ora cocok. Ora kiai alim dicucuk, kiai abal-abal dicucuk, sapa dicucuk. Akhire ora keren dicucuk meniku kabeh. Dadi apa nak berlebihan, sopan lah nak berlebihan ya ora apik. Akhire ora ana spesiale gurumu wong tua, mergo kabeh dihormati. Terus famal farqu baina masyayikhina wa baina wirihim kabeh hormati. Lha iku mendung ngono, nak kabeh dia yupi. Gak jelas sing dinabekno iku sapa? Mendung ngono. Pas mure nabi tok. Mulane cara kula iku maf'ul billah tan tunjil ibu ing kanjeng Nabi wahda. Mulane antara wong alim niteni carane maknane tunjil ibu ing Nabi wahda wa huwa mendung. Ojo maknane tujuh niku ing Nabi pal huwa dadi Nabi sak balane untuk mendoa kalih. Masalah. Kalih mengharap selamat jantung. Tapi itu masalah mereka terus gak jelas Nabi. Akhir Khadijah pirsa. Lah Nabi ku ya kena dibedo. Khadijah mbek Nabi ku pinter Khadijah, ning bab iku pinter Khadijah. Nabi ku syaratnya ummi. Nabi ora oleh nek dekne roh calon Nabi. Dadi ora oleh Nabi kok jumpa pers gak oleh. Nabi itu orang-orang adiknya Nabi. Mulanya Nabi ketemu malaikat Jibril dia melayu. Wedi nyangka niku malakul maut. Jadi mulanya jegeman ketemu orang-orang jegeman. Kok Nabi itu syaratnya ora rohan. Gak oleh Nabi kok rohan di perhitungan ora oleh. Makun tata dri mal kita bualang iman. Jadi Nabi seperti makun tata dri kok ora rahmat. Iman wopo kitab ora. Kudu ora. Lan Nabi beda Khadijah ora ora. Ora ora tenan. Khadijah matane kitab wis wae Taurat Injil diwaca. Bareng kok Hira wis dadi nabi kan. Dene wah nabi tenan bojoku. Tadene 15 tahun gak yakin nak bojone nabi. Ya sempat mangkel. Kan 20 tahun dene yakin iku nabi. Bareng wis dadi garwane ora ana indikasi terbaru. Dene saiki wis dadi nabi ta ora. Ana perkembangan.
Padahal alamat zaman di daerah Maisarah sudah banyak, itu nggak ada perkembangan. Kan Nabi kan 25 kan, sampai beberapa terus. Ayo kan terus lucu kan, bareng Nabi kok gua kira ketakutan, mergo nyangka nek malakul Khadijah sok menang wali Anda. Yo ngono dadi Nabi tenan semua. Jadi kita ora roh. Ya itu di antara bulian itu lucu. Khadijah Mas. Ya piye nek dadi Nabi sing turun niku sapa? Jibril ya. Ya wis ngene, nek muni balam sahibuka anak kancamu teko, aku kandhani. Ya jarene Nabi gak berso. Masyhur. Terus Nabi ketika sama Sayyidah Khadijah, Jibril datang. Hadza sahibi iki kancaku teko. Masyhur. Fa hasarat an faqidhiha. Sebagian auratnya dibuka. Terus sahibuka ijek melayu. Terus wis melayu. Ya Nabi melayu tok, terus ditutup. Tapi saya ikut tekon nih. Terus akhirnya, wah yuk, Nabi tenan. Mereka itu nak setan, tambah seneng. Jadi, tadi Nabi merambah sana itu, tes-tesan itu. Jadi uang sekelilingnya itu sekian definisi. Mulai Waroko, Khadijah, Ibu Bukhairah, terus banyak lah. Tapi Nabi itu gak beres. Makanya syaratnya Nabi makun tadri mal kitab walali. Karena Nabi itu aktor. Khadijah tambah seneng. Jadi ini kan Nabi tenan. Mereka gak roh aurat gak seneng. Mereka Jibril tak. Jadi tes-tesan lucu. Engkau nak kancamu teko, aku kandhani dari Khadijah. Ya dari kami, yo. Bareng Jibril teko, fa hasarat an fakhidiyah. Terus takok. Ijak kanjang, maju. Tapi ora berso. Ora berso ora Khadijah buka iki ora berso. Terus bareng ngono ditutup meneh. Terus tapi saya kira meneh. Jadi lucu kan? Aduh. Aku ora usah dites wali ora. Ana ibu, ana apa? Kriteria. Iya, alam pasti ngerespon, apa? Eling-eling ya. Jadi wong nek maca Quran kados ngeten. Lane kula bareng maca Abdul Muthalib kula ning ngenang yaya iku nak muji Abdul Muthalib sundel langit. Karena di antaranya baca ini, baca sirah napa? Nabawiyah. Terus justru alamate Abdul Muthalib bener iku wong gagak iku gak iso dikendhalekno manusa. Sesuk ana gagak sing mematuk di situ. Ternyata ada yang enggak mungkin bodoh di kewan. Ora janjian bisa. Nah melane normal ana wattayra mahsyura qul lahu Allah. Dadi kabeh alam mesti ngrespon nang saleh-saleh. Tapi ya mau, tapi ngiling-ngilingan ngono iku ya ora definisi sing baku. Mergo Allah ora kepengin misalnya ana kiai diseruduk wedhus terus berarti gak wali ora oleh. Mulane Nabi nyuwun sewu ya tau tebak kok unta. Iku mbelani kiai-kiai sing ora wali. Jadi wili-wiliga. Jadi tane ora wali tapi iki perintah. Jadi Nabi nyuwun sewu ya tau jatuh kok unta. Wiling-wilingan ana kiai diseruduk wedhus ya oleh. Aja berarti kira wali. Nyatane wedhus tak ora oleh ngono. Nyatane Nabi jatuh kok iku. Dadi Nabi ku apian tenan. Dadi kiai-kiai sing ora pati wali ku ya dibela. Paham? Dadi Nabi ku ya jaduk. Mergo wasfir hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Jadi misalnya Nabi jaduk tenan terus kiai-kiai dibaca terdes agak dibolo. Akhirnya Nabi yo cara zahir dipanah ku yo luka. Dadi nek ana kiai ra jaduk Nabi yo luka. Padahal wawahu ya'simuka jadi Nabi ku ya ribet. Banyak wali yang kalau mati itu kayak turu mereka saking parek penginan. Tapi Nabi ketika ditanya apa kapundhut kon milih kapundhut gak loro mek loro milih loro. Mereka Nabi sangat pirsa nak umat itu rata-rata ya loro kabeh nek mati. Jadi Nabi melok partai mayoritas. Wis aku milih loro wae baturi umat piye gitu. Jadi bila-bilan. Padahal beliau kalau kerso punya fasilitas yang tanpa rasa apa? Sakit. Ngene kayak mati oleh paket loro. Oleh loro ya oleh dan itu meh mesti ora loro ya oleh wong. Wong ora nabi wae. Gak perlu dadi percontohan.
Jadi Nabi ku nih. Tapi saya pastikan alam itu mesti ngerespon. Eling-eling mulane sampe nak maca Quran kena apa napa. Inna sakharnal jibala sakharna ma'ul jibala wa yusabbihna bil asyi wal isyraq terus wa tayra mahsyura kullu lahu awwab. Wadabbu wal ghazala yasyadani laka birrisalah. Ini kan dok lucu tenan. Dok lucu tenan, Gus. Dadi dok iku ya yo di mana itu? Wong dok mergo halal di mana ini perkara. Dok itu kategorine kewan halal. Mulane coba maknani dok itu maknane apa? Bahaya kan santri-santri. Yo. Dok halal. Sekali di maknani dok itu kecekel wong Arab. Bedui. Kecekel padahal dia golek mangan iku ben metu susune. Kan yang sedang menyusui kan asupannya harus banyak ben susune napa keluar bancar ya. Nah pas proses golek mangan kecekel wong Arabi. Susah pol gitu. Waduh, aku janjian ngekeki susu anakku kok aku kecekel wong Arabi. Kan mesti disate kan? Dok, cuma nani itu. Lu akhirnya gak ada jalan lain lewat ngarep Kanjeng Nabi. Pas beduinin untuk dok itu ngarep Kanjeng Nabi. Terus dia tolong, ya Rasulullah tolongi saya. Masyhur gitu. Nah ya ini cerita kenapa hewan itu harus komunikasi dengan Nabi. Akhirnya Nabi marani, ya Arabi, cara saiki kif, kamu berhenti dulu. Aku tak omongan mbek nduk. Pernah ana wong bisa omongan mbek nduk. Nah kan cara ning kene kecekele ning terjen ning asin nang pokoke ning desa lah. Kira ketemu nduk iki ning iki to di gone tebing iki. Yo ya Arabi, berarti kan Nabi tenan jare Arabi sampean. Wong Arab itu anak kurang ajar. La yu'minu laka hatta yu'mina laka hadzal dub masyhur. Wa wallahi la yu'mina laka hatta yu'mina laka hadzal dub. Mbok wong Arab ku nak muni tak dhewe gak bika, laka. Ning bahasa-bahasa Arab mestinya amanah kan bika. Dhewe wong Arab tak sering muni laka. Ora usah takok. Ora aku ya masa lalu. Wong sinamu lagi wingi protes. Iya Gus, Pak, mukmin kok laka ora bika. Sama. Sudah mengarap ya coba takoi. Akhirnya dok itu mendingin. Ya Rasulullah kula itu menyusui. Mbur kodo ten Arabi niki kan ngecolo kula. Kula tak mulai nyusui anak kula riyen, mungkin nak beda anak kula nyusui wis mandiri, mungkin kula balik malih. Mbur dicekel ora apa-apa. Mbur dasar Arabi ra nurani. Bareng perjanjian dengan Nabi. Ya Mas, oke ya. Maksudnya tetap ra empati terus dibebasno. Lu gak lemes ya. Akhirnya mulai nyusui anak yang baliknya. Ya saya ini segelem buat cekel. Ya kenapa ya Arabi wis. Aduh. Lho cara aku kan gak sido. Akhirnya ora santai terus. Bisa nyate iki. Lah mulane napa maru ainal isa hanat bisura illa ilaika. Ya terus dadi ora ono nabi kecuali ya dadi tumpuane para hewan. Masalahane dibak iku luar biasa wadab wal ghazala yasadani laka birrisalah. Ya eling-eling ya. Jadi wong iku kudu untuk respone alam. Apa untuk respone alam. Ini dhisik nabi ku nak roh pitik kluru iku direspon apik. Pitik kluru iku mergo ana malaikat, kok nak hikul khimar mergo ana setan. Jadi dulu era nubuwah itu semua perilaku hewan dikaitno samawi. Paham nggih? Biyen era waras. Apa? Era waras. Kamu itu iso kluru. Wah, betul kurang tak biasa. Seribet-ribet misalnya. Mana kalau mengakoni hakul yakin, tiba itu luar biasa. Mana Sayyid Ali ketika ngaris itu turun minggu kita tiba, dan tiba itu dua sisi. Tapi sebenarnya itu tuh kayak aku, sebenarnya gue gak karu-karuan. Mana nih bingung. Bebual uzalah ya sedani lah kabir. Kalau nyakseni bi, kok semua bi. Iki lisanul khal kali lisanul maqal. Malah kok ngono barang amatir. Amatir. Ya eling-eling ya. Dadi zaman Abdul Muthalib iku wis ana nubuwah, napa? Nubuwah iku ya mau mergo jek dihinggapi utawa didakok kalian nuri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kunane kuno ketika sengketa itu tidak bisa diselesaikan secara rasional, iku milih ngelibatno hukum alam.
Mulane innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna. Jadi barang itu salah lah, tapi nak digawe pangeran itu pancen normal. Tetap salah tapi tetap normal. Ketika manusia logikanya nggak bisa dipercaya, sing gampang dipercaya ya alam. Napa? Alam. Mana kalau nanti bayang, meskipun kira walilah tak terang, saya kira walilah tak terang. Uang itu iso pinter, sebenarnya tanpa akal. Misalnya kayak ini contoh paling gampang. Ini tak kayak contoh sing ora walilah roh. Tapi yang kau nak wali luwe roh, kau ora roh dewe nak suaya jadi wali. Lo digradasi ora. Daftar rebak wis kangelan ya. Ini apa meneh nganti ditompo. Daftar rebak wis. Misalnya ngene, uang paling bodoh iku nak ape udan ora ungkep. Allah desain tubuh manusia kalau mau musim hujan atau mau hujan itu ungkep. Padahal dia nggak kepengen mikir ngono. Rata-rata bener gak? Bener kan? Padahal itu nggak ditemukan akal. Tubuh kita itu disediakan sarana oleh Allah untuk merespon kalau mau ada hujan. Sungkep, lalah ya udan tenang. Iku ya la'an aklim wala gada wakat. Nah alam-alam itu ngomong ketika hatimu itu mu'allaq billah, itu alam-alam itu otomatis membuka diri. Kayak sistem tubuhmu ketika sehat, itu aturan hujan itu ya merespon. Tapi nak sistem tubuhmu rasa sehat, bermangan rompi, ruwokokan, terus bengak-bengok, terus bareng menungkep, mari bermangan sate wopo. Jadi padahal pas mau untuk faktor apa udan, tapi dia nafsi ini mari bermangan sate. Itu error. Nah, kera itu lebih jujur, macan lebih jujur. Malah ini di sini titenane angger Merapi apa gempa, itu titenane kera hewan-hewan turun. Dia sudah tidak nyaman dengan Merapi yang mau letus. Nah sebetulnya kita sebagai manusia ya lebih dari itu. Dia mau misalnya penuh udan ya. Mana kalau bolak-balik cerita tentang beberapa nak sama lali ya kebangetan. Kalau nanti diceritani penderek Badurrahman buyut kelima saking kulo. Sakjane wong iku bodho lah ya pinter, semua itu nate itu. Saya itu nama Mas Kemis ya. Misalnya Gus Afif darani siji Ramadan Kemis. Ki Mansur darani Jumat. Ya aman setu. Rada bulet iki, setu. Sakjane metani bener gampang. Kan kadang-kadang perbedaan kita kan sampai 3 hari. Imam Nawawi hanya mentoleransi 2 hari. Nah, sakjane kena kepen awam-awaman. Budu-budulan ya ora usah nganggo ijtima, ya ora usah nganggo falak. Jeneng bodoh kan cerita bodoh. Partai mayoritas gitu. Nitani bener orang gampang Mas Afif. Hitung saja 15 dari tanggal Gus Afif. Kemis kan? Ternyata Kemis yang 15 dari Kemis, ternyata bulan ini orang buderser. Malah trennya itu cek 13. Ah keliru berarti ngitung Kemis sih. Mereka ternyata pas secara Gus Afif lalu pas buderser. Artinya mesti ada alamat fisik. Gak usah falak. Nah, Ki Mansur meleset sidik, sebenarnya amang. Tak contoh betul ya sama Habib ya. Masuk santri kula mulai cilik. Belum masuk salah gitu. Nah, ternyata nak dihitung kok setu. Mas. Mas bener. Gus Afif wis tanggal 12. Kelewatan kan? Artinya apa? Kita tidak bisa falak pun ada ilmu bodoh untuk ngecek sebenarnya Kemis, Jumat, Sabtu. Ida ngono aku gak balik, mulane kula niku pengagum Quran. Sampai paham. Karena apa ida iku kok 3 kali masa suci cara Imam Syafi'i. Salah sataku. Mergo nak hakikate meteng, iku tewulan wis ketok. Mulane ida ora gampang loro ning bab iki. Salah sataku utawa nak meteng wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamdan. Rungokno tenan ben kowe tambah kagum mbek Quran. Ini ilmu bodho lagi bae nganggo bodho-bodhonan. Kan nak mung beter gawe bodho ku iso. Sing bodho bodho bae gampang iki, gampang. Biasa bodho lah. Nah, jadi orang pinter bae bodho kan gampang. Nggak pernah lah, mulai tuh halu pidato apa kan iso. Ini nak tuh habis jadi orang alim mau kitab kan mikir. Ini macamnya naan tanik mah.
Apa namun ribet kan? Ribet kan? Rumah masalah iddah kan wala yakhilul lahunna ayatumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sausé salah satu guru ya. Saiki hitung. Iddahe mutawaffa anha zaujuha atau mutal nak masalah hamil kan sama nggih, ning bab hamil kan sama. Tapi ana sing enggak sama ning bab mutallaqat sing sitok salah satu guru sing sitok gawe pola umum arba'at asyuri was. Saiki hitung. Itu yang dibutuh. Uang nak meteng tenan, tolong wulan kan seblending. Wes blending, wes bodoni apa-apa tetep blending wong tolong wulan. Apa nak bapake kudus kok kesabut. Wes bapake langsing lahu tetep nak tolong wulan wis. Wes blending. Nah. Kalau iddah itu dibikin 3 kali masa suci, polanya kan jadi 3 bulan. Artinya apa? Kalau pola 3 bulan ini selesai, kok ndekne nyatane iddah bil hamli, kan wis ketok. Nah, iddah bil hamli piye sodik iku iso bodoni. Mulane Quran ngendikan wala yakhilul lahunna ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihim. Misale ngene, tukaran ya. Kowe cek rukun mbek bojomu bengi iku mbok jimak, wong jenenge cek rukun. Ya. Rino delok HP-mu ana gambar penyanyi dangdut. Utawa walian ke delok HP-ne bojomu ana wong maco. Terus kowe cemburu megat. Kan kemungkinan cemburu sing lanang gitu, Mas. Umumnya. Iku awak rukun. Padha eleke ora gampang cemburu. Kulo sering ya kemarin tamu, Gus kulo cemburu, bojo kulo ngaten-ngaten. Bojo mah juga boten waktu ngomongan. Ora ayo cemburu. Lah begatan nak urus mriki. Itu salah, itu cemburu aneh. Aneh. Artinya iso wae beli dima rino pegatan. Nah, pilihane wong pegatan ya, nak muni hamil kan iddahe 9 bulan. Makanya Quran itu cara Jawa, cara lah dibahas ana Quran wis mikir. Potensi nyianat itu tinggi. Cawe itu kan mangkel ya sampean. Jenenge pegatan kan mangkel, rokno iki cerita ilmu bodho. Tapi mesti bener. Ora mungkin aku salah nih babi. Mergo aku makili Quran, ning babi kan makili Quran. Arab iso iku mungkin salah. Mungkin tapi nek iki mesti bener wong Quran. Coba tak terangno model ilmu bodho sik. Ya tak terangno model ilmu bodho. Wong pegatan mangkel lho. Enggak jawab. Mangkel. Berhubung mangkel gak seneng cewek itu nisbatul hamli ilaika. Urutane ngono terus. Iki ana ning tafsir wis bener. Jeneng mangkel kan gak seneng. Nisbatul padahal ketemu baru jima. Jima wong bingung waktu dadi kan. Nah berhubung mangkel itu gak gelem nisbatul hamli ilaika. Akhire takoki bojone, "Nduk kowe pegatan yo?" Meten gak. Mangkel mergo. Lalu mulai aku kagum tenan mbek Quran. Kena apa Quran bakas cak iso cak wedok aja geman menyembunyikan kehamilan. Aku dhisik kena apa ana larangan iku. Mergo konteke mutlaqat itu mangkel. Di antara ekspresi mangkel enggak mau disebut hamli lezel. Mangkel. Karena apa kok enggak ada jiwa mangkel. Wis ngono didelok bola. Lho mangkel. Ora turu bola. Terus wis mangkel kudu Dewa mangkel. Maka potensinya tuh ayat tunna makhlaqallahu fi arham. Potensinya itu dia kitmanul hamli. Jadi cara wong rai manusia wong saya digugur. Mergo ben rai iki selesai. Rai ini bojone ben gak enak. Apa turunan. Iya lha anak iso nek cara wong nakal kan milih digugur. Mangkel kan? Ya beda nek mati, kenapa nek mati gak ono cerita iku? Mati ku kan kadang pas api-api. Ono erune. Jadi gak perlu dikandani ayat tunna. Tidak pegatan. Wah ini Quran kondang kan. Mungkin ada rasanya paham kaya aku. Berarti aku mau Quran itu. Mana itu banget berarti aku ya. Ayat tunna itu mujizat. Oleh ngancam pengiran in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Mergo potensinya itu gugur lho cara umum.
Mangkel jangan cerita pegatan orang mangkel. Misalnya kono lagi seneng kowe mbok pegat yo mangkel, lagi gedeng yo mangkel. Kok jenenge pegatan itu enggak menyenangkan. Potensinya dia enggak suka yang berbau kamu. Wes menak jangan. Enggak suka berbau kamu, wetenge ora ra ibu. Kan harus jelas ini. Jadi aku nak maca Quran ya Allah, sedekah lagi. Jadi kok apa? Nah, tapi kenapa pola iddah itu 4 bulan 10 hari, nah mutafa'an hazaujiha itu surah salah satu kudu 3 kali masa suci, terus watul hamd. Polanya sama. Artinya apa? Nak iddah taruhan pertama itu 4 bulan 10 hari misalnya nak manjan meteng ya wis ketok, utawa 3 kali masa suci nek wis meteng. Intine pengiran nganggo ukuran umume wong. Padahal andai kan dijima ki bengi, cara ahli medis 2 hari atau 3 hari yang ngerti ku wis hamil. Tapi itu tidak boleh jadi pola. Intinya awalnya bilang bodoh ya Masya Allah. Dengan aku ora gedeng bodoh pengirannya kadang nggih ukuran ben. Mana berbahagialah kalian kan. Jadi ya pengiran itu saya lho. Ambil bodoh. Ukuran sing dienggo sing gampang dingerteni wong bodoh. Dia tak ngenangen ya. Kok iso oyak tunai tak ngenang. Iya pegatan wong mangkel. Lah anak dekne ngaku hamil, apa-apa jima ke bengi. Tak takokno Gus, karena ini istiqra. Dalam hal ini aku niru Imam Syafi'i. Tak takokno mak-mak sing isin kan mamak tua. Nak perawan kan isin, ibu-ibu isin. Takokno mamak tua, tak takok. Mak, nak sampean hamil iku ya krasa, bahkan jima dadi mbek ora wae. Krasa. Jadi gak mungkin cawe wedok iki gak ngerti raine bojone dadi ora. Iya lho, nak mungkin wong liya kan ngerti nek makanya ini nah. Tapi hukum butuh muta'aruf. Nah, berhubung muta'aruf harus diketahui publik butuh bentuk. Tapi obat yang dijimai sakjane kan ngerti ya. Jadi itu orang dong tuh. Ya udah pintar kok. Wis aja. Mangane jelema pengiran nduk aja geman ayat tunna ma khalaqallahu fi arhamihim. Lah terus pengiran pinter oleh ngendikan ma khalaqallahu fi arhamihim. Mergo bener mangkel. Wis akeh mangkel bojomu lah sing gawe kok aku. Ora kok. Hasil jima gak oleh muni. Makhluk kau, wes ambil ke manggal lah, ke mukminah, ke cerewet lah itu mukminah, ke jebelok raine bojomu, senggaweku aku, mana pengiran ucap pinter ya, makhluk kau fi arham, orang mulu orang hasil jima, orang Malaysia korban lelaki, orang kalau mulu makhluk kau, terus ilmu ini kena butuh balak, orang butuh tafsir, tapi mesti bener. Tapi semua orang benar aku sih, sebenarnya kena pinter. Gak apa-apa, iya lagi oleh balik langsung lari sama rasa ngomong jelimet jadi rumah anda itu Quran jadi mulanya cara ulama-ulama di sini termasuk Imam Ghazali wong sing atine bersih itu maca ayat Allah itu kayak kalmir'ah sing ngepasi sing dikoco lah qalbul mukmin itu mir'ah jadi misalnya aku koco ning pas ambek Gus Afif ya rene Gus Afif cetok sempurna masalah Allah mahfud nang kono kok acamu ning kene. Ya lho maksudnya. Dadi wong mestine normal wong mukasafah. Sekali kalbune pas. Wis gak soda, gak kakean seneng dhuwit ya. Terus gak orang adol agama pokoke apik lah orang agama kan. Wong ra ilmu tuwa biayane wae ora. Ayo. Ya mir'ah kaca, gak soda, gak tasda. Terus araf ning kene sik ning kene. Pas. Jadi normale wali ku yo ono terus. Wong karek ngepasno kaca. Jadi kacane bersih sik, paham? Terus dipasno. Iku terus mulane ittaqu firasatal mukmin fa innahu yanzuru binurillah. Jadi yo bi'inillah wa binurillah. Jadi normale ku yo. Jadi ada kontak iku wong sing ora wali sing aneh. Normale wong wali kabeh. Normale iki batas normal. Iya biasa deh kak, lah iya wis bleset burung. Dan ya. Nah, tapi Allah itu tetap sakit mbek kaulane.
terus gawe aturan sing gampang didelok. Meteng sing muta'aruf bainahum iku ya kudu blending. Nah terus digawe ukuran salah sataku utawa arba'ata asyurin mesti ketok blending. Padahal cah wedok asline ngerti nek idahe dekne kudune iddatul hamli. Wong bar dijimak bengi ku ngerti nek jimakan dadi. Tapi dekne pura-pura ngaku gak hamil, menawa dekne terus gugurno terus nganggo iddah. Salah satu. Karena salah satu polane 3 bulan. Umume maksudnya kan 3 bulan. Tapi nek dekne nganggo iddatul hamli 9 bulan. Lah nek bayine ndeblek. Soalnya orang bayi itu yang alim kan 4 tahun tapi orang-orang bayi produk itu jauh dong ya jadi artinya ini agama ini juga menyediakan sarana kanggo awamun nas. Lalu saya ini udah debat Kemis, Jumat, Sabtu itu yang bener di awal Ramadan saja yang paling bodoh lah itu bisa dulu orang usah pinter-pinter ini mau ternyata 15 songko Kemis iku bulan bunder ser sing cara Gus Afif 18 pas bunder kan melenceng jadi kan ada alamat fisik tapi kita kan tidak mau dan ya lumayan terus semacam semoga tentang bahasa yang mbak-mbak sinten jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya akhirnya wadoroba fil bab nah ini terus kenapa Ka'bah itu kaya paham ya Amang ya kenapa Ka'bah itu akhirnya Fadoroba Abdul Muthalib al-Asyaf baban di Ka'bah. Kaya apa Abi Abdul Muthalib? Dekne kan untuk pedang-pedang sing materialnya itu bagus. Terus kalau saiki dilebur ya terus didadekne pintu Ka'bah. Jadi pedang itu kan bayangno bisa kan ndak banyak besi, pedang itu barang mewah. Materine kok tembaga itu dilebur terus digo materi pintu. Jadi kemana sing jatah Ka'bah itu kena Ka'bah, sing jatah pribadi ya dikekno. Saking Abi Abdul Muthalib. Iki bakas wong apik ora usah nuntut. Berarti pitune kudu ora usah ngono. Ora usah terus golek. Bocah ora sopan biasa. Ya dadi Fadhara Abdul Muthalib al-Asyaf baban terus saya apa dilebur ya terus materi ini timbul pintu Ka'bah wa daraba fil bab al-Ghazalaini min dhahabi. Jadi kamane jadi pintu Ka'bah sangka emas ku ora era Fahad, ora era Abdul Aziz. Zaman Abdul Muthalib wis pintune kok emas. Mergo menemukan 2 Ghazalaini min dhahabin terus pilar kusen-kusene kok materi asyaf mau. Tapi intinya itu lomo ya, itu intinya Abdul Muthalib itu lomo. Terus saiki butuh HP. Kira-kira loh, cara untuk dunia rapi. Jadi nanti sejarah ini kan kita kan kayak Nyun Sewu kadang terbodohi ya seakan-akan pintu Ka'bah dari emas ini Nyun Sewu kebaikan raja-raja sekarang itu orang perasaannya orang kan iya itu baru kayak ngerti alhamdulillah ya. Padahal wadorofa fil bab terus fakana mongko ana sapa Abdul Muthalib awwalu fakana awwala dhabin khulyathu Ka'bah fakana mongko ana dhahabu Abdul Muthalib awalu dhabin kawitan emas khulyat kang den hiasi kelawan dhahab apa al Ka'bah. Jadi jelas ya, jadi pertama no hiasan emas tengguti Ka'bah iku mergo jasane Abdul Muthalib. Fima yasumun sumain Abdul Muthalib aqama siqayata Zamzam li hujjah. Jadi kamane jasane Abdul Muthalib sempurna. Zamzam barokah dekne ngeduk ilang. Pintu Ka'bah mewah jasane dekne untuk aset. Jadi kamane ngeduk Zamzam untuk loro kan. Untuk siji sikoya, loro emas, terus dibalekno kabeh ning Ka'bah. Jadi kita bangga bi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin mbah-mbah wis wong luar. Jadi ora oleh Nabi lahir kalau medhit ora oleh. Intine wis bener ini sudah benar. Beri Al-Fatihah. Ya, karena umatum. Ya aman karena umat. Terus niki napa? Kula niku sampai lupa jumlahnya. Mbah Mun nyebut Abdul Muthalib niku saking mahabbai beliau. Tiap pidato sering cerita sinten Abdul. Karena Nabi itu mboten nate di rumah Sayyid Abdullah.
Mulane Nabi ini sering ngendikan ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Padahal hakikatnya Nabi buatan bin Abdul Muthalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Tapi karena yang rumat itu Abdul Muthalib, Nabi sering dipakai istilah ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Terus ditiru beberapa ulama. Qala Muhammadun wa ibnu Malik, fa inna Muhammad bin Abdullah lagi bin Malik. Jadi fa Malik jaddu. Terus kados nyuwun sewu sing terkenal Said Umar Hafid. Hafid kan Umar bin Muhammad bin Salim lagi bin Hafid. Jadi wong sing ora nyongkone kan Said Umar bin Hafid. Jadi banyak istilah-istilah. Jadi kena di bapak ra jelas ya langkai wae anu. Tapi nak ra jelas kabeh ada monggo. Sewen. Bapak gak jelas, mbah gak ngangkat. Duit gak ngangkat. Wis bane adon. Tapi apapun itu kita tambah bangga be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhu minta. Artinya Nabi ini figur yang dididik orang-orang seperti itu. Orang-orang yang menanggalkan semua kepentingannya demi untuk Ka'bah. Jadi kita sembayang koyo baiknya Nabi karena dididik orang-orang yang seperti itu. Mane cara berjanji pe wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul minta. Dimana nak mojo tiba berjanji fauna sabun taksibul auladi kulahu qalla tadha nujumahal jasa habada iktusudati wa fakhari antahi yatimatul asma. Jadi khuliyatu Ibrahim hakadha. Jadi ya emas dan bagus. Khuliyatu Bani Kinanah ya hakadha. Sampai Bani Hashim sampai Bani Abdul Muttalib. Mane wong udurah. Jadi kena apa Nabi itu spesial. Ya karena mbah-mbahnya seperti itu, didikannya seperti itu. Nah, misalnya Nabi terus sembahyang untuk emas baik dewi, ribet kan? Ya ben kita tambah mahabbah, jadi mahabbah baik Nabi sing lurus semua. Kayak wong lurus semua, maksudnya itu roh. Nah karena Nabi itu dididik Abdul Muthalib, beliau nak istilahkan dirinya itu ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ya tadi yang sampean cerita. Jadi lainnya kelebihan sirah Ibnu Ishaq dan itu sering dipelajari Mbah Mun. Jadi melecet hampir semua yai kalau cerita tentang sirah apa nabawiyah itu hampir bisa dipastikan mu'dhamuha niku saking hadis. Kula dongane bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Baik, sahabat-sahabat sedulur Muhyiddin Gus Baha semuanya, sebelum kita lanjutkan kembali nyimak ceramah Gus Baha, terlebih dahulu kami sampaikan terima kasih kepada sedulur semuanya Muhyiddin Gus Baha yang selalu istiqomah ngaji di channel ini ataupun di channel-channel lain, ngaji bersama Gus Baha. Semoga kita semua mendapatkan manfaat dan barokah ilmunya dan juga diberikan istiqomah dalam ibadah. Amin ya rabbal alamin. Jelas bahwa hukum mengucapkan